Ini lawas na ada gundaway tayo nga naimbitaran nga nagatendar iti State of the Nation address ni Apo Presidente ket nagpintas di in binsa-binsa nga nagapuanan na ken kayat na nga maaramin. Inrugrugi na iti mga panggap ti agriculture, may panggap iti digitoy bagagatang no kasano ti kalakaw no kangina digiti bangkatgatang digiti bagas digiti nateng ket iti batak ket hang kami nga maudi nga mangsubsuporta ket digiti farmer. We continue to innovate to barbarang ma-lessen tayo di labor iti taltalon ti daduma-duma nga produkto. Because number one, digiti farmer and the local government don't have the control of prices of fertilizer, gasoline or diesel, and machineries, and certified seeds. We rely on what is the prevailing prices. But we can lower the expenses in the labor. Yeah, pinangipakat mo, pinangi-apply mo di kita. So no maka-save tayo ti time ken maka-save tayo kiti inputs gasolina, DJ labor, imbes nga tao, ma-mechanize, bumaba DJ expenses da. So it's either kumato basit iti margin of income da or ba di ngumato ti margin of income da maka-lessen da iti time. Yeah. Bes ko mga raepan da iti 1 hectare in how many days, they can make it maybe 1 or 1 day laeng because of mechanization. So, innovations amin di kita. So, ado nga banag. May panggap iti edukasyon. Ana iti tinapik na po Bongbong Nujak Mariro. Iti maitulong kidigiti mamaestra, suportaran tayo digiti kwada. Akas ko na nga adun to kano ti time digiti ministrang manisuro ta digiti administrative works, clerical works ket adan to kano nairugidan ko nakidi iti nag-hire mat nga iso dati mang tamingen. So sapay ko mata digiti maad-adaw tayong resulta digiti test digiti ubing ket ngumato ti matematika, siyensya ken literacy at ngumato kiti city government aside from school supplies kay tited tayo uniform suportara mi met digiti improvement of school buildings, fence o washing area, repair ada may tultulong mi nang runa itatatakwa DJ guidelines iti 7171. Yeah, the expenditures of the 7171. Nujak Mariro, idi purely agricultural related laeng. Itatan adapi may isang excise tax tayo DJ 80 to 40 DJ native or barley tobacco. DJ, anda mo share tayo ng mabalin tayo ang gastos ti health and education DJ. Anything may naig ti health, maybe building supplies or rural health, iti education, mabalin school buildings, schools. Itata 7171. Kaya mabalin met nga gumasto tayo ti sang kabasit. May panggap ti all other kind of services, not only agriculture. Kasi encompassing ti rasunda ket nati may isang kung contribute iti taxes iti 7171 ng mulmulat. Hanmat lang tabako iti imulmulan na nuri kinidad dumapay nga produkto ken adumot iti kasapulan na pay nga sa bali nga han lang nga may panggap ti pinagtalon. Sila health, education, anak na nga magmulmula apay nga min nga di mabaling gumastos ti gobyerno may panggap 7171. Ket ti may isang mang contribute
Wang papaanda iti 7171 ket kasapulan naman hamo lang nga aming nga maipaay ket ibukbok na iti agrikultura. Adamot iti pamilya na nga pagadalan, adamot ti pamilya na nga payan iti nutrisyon wenno para sa lunat iti pamilya na. So napintas nga damag DJ nga ipalubos. So no adan to sunsunot nan digiti sumaruno tayo nga ma-receive nga share ket sunto man iti tay aramida na numampay kasi na po Diyos ket apagisulat tamat wenno adado pay basit etay namnamaen ti kalugarami ket may paay. So adumat iti kwatayo pay ket daw tayo ti national government kini Apo Senator Mamaymi digiti AX digiti tupad nga i-request tayo ket may ropropir namet nang ro na digiti maapektaran ti kalamidad, maapektaran iti kinatikag, anapay ken digiti nabatbati nga kalugaran tayo nga talagan nga haan nga nakasublin iti dating kasasad ti biag na manipod iti COVID. So adda pay la digijay numampay kayat tayo nga dati sustainable kuman itin tayo turungenen ibasbasit tayo digitoy kas lang support nga grants yan adda tayo DJ kas lang livelihood and sustainable program tapno ikas taket agtinek DJ pundo ti gobyerno ano andaman mapasubli nga makolekta andamat iburay na nga ipakat.